Забар оцу синкхачано беш хилла бу бохуш болу нохчий. Дашах воккхавеш, дашах доккха хӀума хеташ, дашо Ӏовжавеш, дашо юьхьӀаьржа хӀуттуш. Вайна олуш ду, мацах, имам Шамил аьлла-кх: «Маржа нохчий яӀ, цхьа дикачу хӀуманна тӀехь гӀараваьлларг дуьйхьна дӀахӀотто гу бац шу, цхьа юьхьӀаьржо йинарг дуьйхьна чукхосса ор дац шу». И бакъ дац. Нохчий дика хӀума даьлларг, нохчаш хаза нехан санна чӀогӀа дуьйхьна хаза хӀума олий, хьаставой, туьйранашкахь, эшаршкахь, назманашкахь дуьйхьна, вуьйций дуьйхьна, цул лекха гу боцуш дуьйхьна хьалаваккха. Амма цхьа пайда боцу хӀума даг тӀера охьавоьжча, дашца Ӏовжавой, бух боцу ор хуьлий дуьйхьна тӀапаза вов. Дера бу, нохчий гу а ма бу, ор а ма ду, амма и цхьа хӀорана, хӀора халкъана а шен-шен тайпа хилла-кх и ор, и гу а дуьйхьна. Нохчий шаьш и духовный аьрвай дуьйхьна, дашца лелош къам хиларх терра дуьйхьна, оцу ирхалле кхача, хийла къам хьажа а хьаьжна, хийла къам гӀуллакх ца хилла. Оцу дуьйхьна, оцу лакхарчу метте кхача дуьйхьна, оцу дашно лела а деш, оцу дашно дуьйхьна, хьалхе а йоккхуьйтуш дуьйхьна, къам вай даьхна, масийтта бӀе шарахь даьхна вай къам дуьйхьна, дерриг дуьненна масала а луш. Цу хьокъехь дуьйхьна, хийла дийцар а ду, хийла дуьйхьна, ала хӀума а ду. Масала, беран хьоьхуш хенахь, хьаверзал, хӀара иштта а дара хьуна, иштта а дара хьуна олий, цуьнга дуьйхьна, цуьнан гӀо агӀо я дика агӀо ца юьйцуша, уггар цхьа 100 шарахь хьалха хилла дуьйхьна, цхьа турпал стаг дуьйхьна, цуьнгара даьлларг хаза а дина дуьйхьна, кечдина, дӀадиллина хилла муьлхачу ден, муьлхачу ненан а. Цо дуьйхьна, оцу дийцарца дуьйхьна хадош хилла мах, оцу дийцарца нийса хорш чувоккхуш хилла дуьйхьна доьзалхо, йоӀ елахь, кӀант велахь дуьйхьна. ТӀаккха хӀинца вай олу-кх дуьйхьна, борз ю хьо олий, борз хӀинца, и эха дуьйхьна ду, нохчаша харжа а хаьржина, уггар хьалхарчу метте хӀоттийна, цуьнан майралла а, цуьнан доьналла а дуьйхьна. ХӀинца оцу барзах лаьцна дуккха а дийцарш ду вай дуьйхьна. ХӀинца нохчаша олуш ду-кх юкъахь дуьйхьна, и барзо боьллина сардам гӀойла хьох олий. Делахь дуьйхьна, и барзо боьллина сардам аьлла дуьйхьна, кхуза цхьа хаттарш деана вайга, и хӀун сардам бу, оцунах дуьйхьна дийца лууш дара суна. Иштта цхьа жаӀу хилла-кх, жа даржош. ТӀаккха генара дуьйна дуьйхьна, теба а ца тебаш, мацало дакъаза яьккхина, лаьттах дуьйхьна, деса шина текхош, гилборз еана-кх оцу жаӀун тӀе. «Ассаламу Ӏалайкум, ва жаӀу». «Ва Ӏалайкум салам, гилборз. Лаа лелий, тара лелий». «Делахь, лаа ма лелара ша, тара а ма лелара ша, жаӀу. Иштта ижон яхана ша цигахь чов хилла тахана. Орнеш яра ша хене йогӀуш метте оцу хьуна уллехь, цхьа берда хьехчохь. Тахана царна яла шура а йоцуш йисна ша, цхьа напах ца хилахь дуьйхьна. Йовр ю-кх сан и кӀорнеш, лийр ю-кх сан и кӀорнеш. Накъосталла дехьа шена, вашалла дехьа шена тахана дуьйхьна, ша аьчча яллалц, дуй хьуна, цхьа хӀума лой, хӀума ло шена, и цӀинто лой, дуй хьуна, уьстагӀ лой. ДӀаяла, борз. Лур яц ша хьуна хӀумма аьлла. Гена яла шен жан аьлла. Кхин цкъа аьлла боху Гилбарзо цуьнга. ЧӀогӀа дехна боху цо цуьнга. Ма ялийтахьара ахь шен кӀорнеш, дуй хьуна. Иштта меца ю ша, хӀун а лой, дуй хьуна, цхьа кхачанах хӀума кховдадахьара ахь шена аьлла. Аьттехьа ца дуьтуш, дуй хьуна, дӀалаьллина цо Гилбарз. Халла дехьа а яьлла, гу тӀе хӀоьттина, гӀийла цуьнга хьажа-хьаьжна, элира боху барзо: «ХӀай веза воккхун Дела, хьан уггар де доьхначу дийнахь ахь дуьйцучунах ца кхетачу нахана юкъа нислойла хьо», аьлла. И санна, дуй хьуна, дийцаро жимма и хьалаца хьекъал долчунна, дуй хьуна, хаза нехан санна чӀогӀа масал ду и, дуй хьуна. Ойла йойту цо. Ойла йойту. Барзах лаьцна, дуй хьуна, кхин цхьа а дийцар ду. ТӀееара боху борз жаӀуне. «Ассаламу Ӏалайкум, ва жаӀу». «Ва Ӏалайкум салам, борз. Хьо лаа лелий, тара лелий, борз?» «Дела лаа лелара ша, тара лелара ша». Иштта, дуй хьуна, и жон яхана ша, цига чов хилла, оцу човно, дуй хьуна, кхин и жо ца лацуьйтуш, дуй хьуна, гӀелъелла ша. Цхьа хенан яллалц, дуй хьуна, цхьа цӀинто лохьа шена аьлла. Ой, борз, Делахь, дуй хьуна, хьуна гӀо а ма дийдара ша, дуй хьуна, хьох дог ма лези шен. ТӀаккха хӀара шен дац хӀара жан. Эли ца аьлча, вер вац ша. Эли ца хаьттича, ца волу ша, элира боху цо. Мегар ду делахь, со метте хӀара хьан жа лардеш Ӏийр ю хьуна. ГӀой, хаттахьа, элира боху барзо. ДӀавахана жаӀу. ДӀа а вахана, эла волчу дӀакхаьчча хӀара. Эла хилла, шортта хьеший а баьхкина, шуьне лакхарчу метте а хиъна, хьешашца шен сакъоьруш Ӏаш. «Ассаламу Ӏалайкум, махкара боцу эли! Ассаламу Ӏалайкум, ва эла!» «Ва Ӏалайкум салам, жаӀу! Хьо мичара вели? Хьо лаа лели, хьо тара лели?» «Лаа лелара ша, тара а лелара ша. Жа тӀе борз еанера шена. Иштта, иштта, дуй хьуна, гӀийла а яра ша, дуй хьуна, меца а яра ша, дуй хьуна, и жо яханчу чевнца а яра ша. Иштта цхьа цӀинто мукъане лой, дуй хьуна, аьтту бахьара ахь шен, шена хене яллалц аьлла, и дехар дахьаш». «Хой, тӀаккха жа хьанах тешна дитина ахь?» — хаьттира боху элас. «Барзах тешна дитина ша». «ХӀу, велла ва, Дела, барзах тешна, дуй хьуна, жа а дитина, хьо муха ву?» «Дела, дуй ма биира суна барзо», — элира боху жаӀуна. «ХӀун дуй биира хьуна?» «Майрдеца ийгӀана цӀа еана нус хуьлу ша. Шен хьешел лакхара вехаш, дуй хьуна, хӀусамда хуьлу ша. Ша хьуна тешнабехк бийр белахь, элира шега». «Э, — аьлла, вела а къежна, элира боху. Дела реза хуьлда оцу барзана, дуй хьуна, шена а кхечи цуьнан хьекъалехь дакъа, дуй хьуна. ДӀа а гӀой, оцу барзе, дуй хьуна, уггар бестан бакъ болуш болу уьстагӀ шен жа юкъера дӀахьо алалахь», — аьлла, меллаша, дуй хьуна, ша лакхара Ӏаш меттера, дуй хьуна, охьа а воьссина, цига, дуй хьуна, уггар хьомечарех, дуй хьуна, шен хьаша ховйина. ДӀавахара боху жаӀуно, Дела реза хуьлда хьуна, аьлла, са а сий де ахь, дуй хьуна, барзаца Ӏеха йиш йолуш болх бац сан болх, дуй хьуна, аьлла, дӀавахана боху жаӀу. ДӀа а вахана, дӀакхаьчча, борз хилла жа лардеш Ӏаш, дуй хьуна. ТӀаккха жаӀу тӀевеача, дуй хьуна, вахана хьо, Хиллийна хьо, хаьттина ахь, хӀун эли хьоьга эла, хаьттира боху барзо. Делахь, борз, тахана-м элас юьхь йи шен. Хьоьга дуй хьуна салам-маршалла даийти цо, уггар тоьлла болу уьстагӀ дуй хьуна, жай юкъера хьуна хьанал би цо, элира боху дуй хьуна жаӀуно. Дела реза хуьйла цунна а дуй хьуна, и хаза кост хьан деана долуш хьуна а аьлла дуй хьуна, дӀа юкъ иккхина, оцу жай юкъе барзо эцци дуй хьуна цхьа гӀийла, тахана окхо ца биъча дуй хьуна, кхана дуй хьуна, цхьанхьа лийр болуш дуй хьуна, цхьа гӀийла цӀинцо хьа а яьккхина, цу юкъера дуй хьуна, араелира боху борз дуй хьуна. Цецвелира боху жаӀу. ХӀой, борз дуй хьуна, хьо-м оцу хьайна чан йинчу дуй хьуна, човно хьекъалах дуй хьуна, хьо хьекъалах эшина ма моьтту шена-м дуй хьуна, я хьо йицъелла хьо дуй хьуна, дика уьстагӀ муха хуьлу аьлла. Ераелира боху дуй хьуна борз. Хе-хе. Акхаройш юкъахь эла борз аьлла цӀе хилира шен. Сайца хьалелийна долу гӀиллакх дӀалело ца хаьа аьлла. Иштта дуй хьуна, масалш дуьту вайна дуй хьуна, акхаройша. Кхин цхьаъ доцца барзах лаьцна дийцар ду. ЦӀе яьлла хилла боху хьуьнах. ЦӀе яьлча, сигала кхаччалц дуй хьуна, и ало хьалаетта дуй хьуна, оцу кӀурно дуй хьуна, и ерриг хьун юкъийна, садоьӀийла яйна, и дийнатал мел йолу хӀума дуй хьуна, зинкхила хьалаьцна, цӀоькъало кхаччалц дуй хьуна, едда дӀаяьлла боху оцу хьунхара. Борз бен хӀума ца юьйш. Борз йисина боху. Цхьа хан яьллачу хенахь, и цӀе дуй хьуна кхачаеллачу хенахь, дӀаяханчу хенахь, юха акхарой хьагулъелла, ша мел ерг дуй хьуна ягайна, дакъаза яьлла, эцци шен дуй хьуна, Ӏуьрг юххехь дуй хьуна лаьтташ хилла боху дуй хьуна. Ва борз, ва елла я хьан, хьан аьлла, къинхетам бина боху гондахь хьагулъелларца акхаройша. Ва дӀа хӀунда ца едара хьо? Ва дуй хьуна, массо а санна дуй хьуна, къайла хӀунда ца елара хьо? Мича ери ша, элира боху дуй хьуна барзо. Сан даймохк ма бу хӀара аьлла.